Npaj siab saib yuav nrau mus zoo li cas na, vim rau qhov kuj yog ob tug nyuj sib phim tshaj plaws li. Tus ntawm no kuj ib nyuag qis taub zog lawm tab sis mas kuj yog hais tias loj kawg li nkaus. Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, hnub no yuav los mus saib nyuj sib nraus nyob rau sab Phaj Luj na. Sab Phaj Luj uas nyob rau ntawm peb lub zos Mos Oo no kuj yog hais tias lawv kuj tu nyuj tsawg tsawg xwb yom, ces kuj yog hais tias tsis tshua muaj nyuj pes tsawg heev. Kuj yog tias muaj li uas plaub tsib nyuag khub li qhov pom no xwb na. Ib co nyob rau hauv lawm, pliag kuv coj peb los mus saib seb ho yuav nrau mus zoo li cas thiab ho yuav muaj nyuj loj zoo nkauj npaum li cas. Txuas ntxiv ntawm no mus kuj yuav tso ob tug ntawm no los sib nraus rau peb sawv daws tau saib na. Tus ntawm no kuj yog ib tug nyuj qis taub tsawv. Npaj siab saib yuav nrau mus zoo li cas na, vim rau qhov kuj yog ob tug nyuj sib phim tshaj plaws li. Tus ntawm no kuj ib nyuag qis taub zog lawm tab sis mas kuj yog hais tias loj kawg li nkaus. Lwm npaj mas daws tib si, daws tib si cab los tso kiag txhob mus daws li los. Zoo li tus no ib nyuag ntshai zog lawm los yog ua li cas ho tsis kam nrau. Tus ntawm no kuj yog hais tias loj zoo nkauj kawg nkaus, kuj ua rau tus pem ntshai kiag lawm los yog na, kuj yog hais tias ua rau tus pem tsis kam nrau lawm. Tus txuas ntxiv ntawm no mus kuj yog ib tug nyuj dawb loj zoo nkauj tshaj plaws li. Tus nyuj ntawm no kuv kuj kheev kheev pom nrau dhau los lawm na, lawv kuj cab tuaj tso nrau rau tom peb zos uas yog nyob rau sab Mos Oo. Ntawm lawv lub zos no mus rau tom peb zos Mos Oo ces kuj yog tias caij tsheb cav li uas 20 nyuag nas this los yog tias 15 nas this ntawd ces thiaj li txog na. Tus nyuj ntawm no kuj yog nyuj loj tshaj plaws thiab tas li kuv kheev tiv tam los mus kuj yog hais tias nrau tau zoo kawg nkaus li. Kuj loj siab ntshua zoo nkauj li qhov nej pom tam sim no ntag. Tu nyob rau sab Phaj Luj na. Saib ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho nrog nyiam thiab no los ho hais qhia rau kuv paub thiab. Rau qhov kuj yog ib tug nyuj loj cuab xis tshaj plaws zoo nkauj tshaj plaws li. Nrau lawm mas yuav muaj ceem xwb xwb lauj cov nyuj loj li no. Loj zoo nkauj tshaj plaws, npaj siab seb ho yuav nrau mus zoo li cas vim rau qhov tias kuv kheev pom los mus kuj yog tias txawj thiab. Tus txuas ntxiv ntawm no mus kuj yog ib tug nyuj dub na, nyuj dub ho daj tsis tsawv, kuj zoo nkauj tshaj plaws li. Ntxim nrau tuaj lawm mas yuav muaj ceem xwb xwb li vim rau qhov kuj yog ib tug nyuj loj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Ua cas ntawm nej no lawv ho tsis tso nyuj sib nraus coob li? Lawv cab tuaj tsawg tsawg li no xwb puas yog? Hnub no kuj yog hais tias tsis tshua muaj neeg cab nyuj tuaj. Hnub no tsis tshua muaj neeg cab nyuj tuaj ces kuj yog tias muaj li uas rau xya nyuag tus nyob hauv tshav no xwb. Tus nyuj no kuj yog tus loj hlob los nyob rau sab Phaj Luj na. Kuj yog tias loj ntxim muaj ceem thiab vim rau qhov tias kub los yeej pam thawj uas nws tus kub luv zog lawm tab sis mas cov nyuj kub luv no lawv kuj txawj ceev faj lawv tus kheej thiab thaum nrau tuaj lawm lawv yeej txawj nrau qhov kom uas lawv yeej thiab na vim rau qhov tias kuj yog nyuj txawj thiab. Tus nyuj ntawm no kuv kuj tsis tau kheev nrau, tsis tau kheev pom nrau los mus tab sis mas raws li tus tswv nyuj no hais rau kuv ces yeej yog hais tias txawj tsawv thiab no na. Tus txuas ntxiv ntawm no mus kuj yog ib tug me nyuam ntsuag nyuj uas nyuam qhuav hlob xwb. Nyuam qhuav hlob kiag nto me nyuam hluas nyuj kiag xwb na, tseem me me. Cov luaj li no ces kuj yog hais tias tsis tshua tau txawj nrau na vim rau qhov tias nws tseem me. Ces tseem rau rau siab tu kom nws loj tuaj ces mam li uas tso nrau. Kuj yog tias ntxim loj tuaj mas yuav txawj thiab vim rau qhov kuj yog ib tug nyuj loj cuab xis thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Me nyuam nyuj me ces zoo nkauj li no ces zoo nkauj lawm na. Rau siab tu lawm hnub loj tuaj mas ntxim yuav txawj xwb xwb li.